Gusanos y Mariposas. Peppa y George están ayudando al abuelo Pig en los trabajos del jardín. ¡Qué mariposa más bonita! Abuelo, ¿por qué a las mariposas les gustan las flores? Consiguen su alimento de las flores. ¿Cómo? Tienen una lengua muy larga. ¿Más larga que la mía? Oh, sí. La lengua de las mariposas es mucho más larga que la tuya. La usan para beber de las flores. ¡Viene hacia mí! ¡Ah! Peppa, la mariposa cree que eres una flor. ¡Que no soy una flor! ¡Que yo soy Peppa Pig! ¡Qué bonita es! ¡Yo quiero ser una mariposa! Peppa juega a ser una mariposa. ¡Soy una mariposita! George quiere jugar a lo mismo. George, la mariposa soy yo. Tú tienes que ser otra cosa. ¡Ya lo sé! ¿Tú puedes ser un gusano? ¡Mira, mira! ¡Soy una mariposa! Uy, uy, uy. George no quiere ser un gusano. Él quiere ser una mariposa. George, cuando yo era un cerdito pequeño, recuerdo que me gustaba jugar a ser un gusano. Es muy fácil hacer de gusano. Yo te voy a enseñar. Primero, tienes que tumbarte estirado en el suelo. Después, avanzas con la tripa. ¿Lo ves? Soy un gusano. George y el abuelo se divierten mucho haciendo de gusanos. ¡Soy una mariposa! ¡Soy una mariposa! ¡Mirad, mirad! ¡Soy una mariposa! Sí, Peppa, eres una mariposa preciosa. Abuelo George, ¿a qué jugáis? Jugamos a que somos gusanos. Yo también quiero ser un gusano. Yo soy un gusano. Yo soy un gusano. Yo soy un gusano. Yo soy un gusano. Te gusto, no te quiero. Yo soy un gusano. ¡Qué divertido! Pensad, ¿qué animal queréis ser ahora? No lo sé. Mira, abuelo, una ranita. ¿Y por qué no jugáis a ser ranas? No son tan bonitas como las mariposas, ni tan graciosas como los gusanos. ¿Pero juegan a algo que os gusta mucho jugar? ¿Juegan a las casas de muñecas? No es eso, Peppa. ¿Cuál es tu juego favorito? ¡Saltar en los charcos de barro! ¡Sí! A las ranas les encanta saltar en los charcos de barro. ¡Venga, George! ¡Vamos a hacer de ranas! ¡Soy una ranita! ¡Soy una ranita! La ranita ha encontrado un charco bien grande para jugar. A Peppa y a George les encanta saltar en los charcos de barro. A todos les encanta saltar en los charcos de barro. Las mariposas y los gusanos me gustan. Pero me gustan más las ranas.